أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد نيمالي بعد لامور لابي داودا لنكال بي كونتو سلام الله كونتو ندير بيتولا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنترو كولا بيفنا نازل كتنتنا ولا دات ميمور كوني فسروت. بعد نالا كلوبا كوم بسورة الشعراء. الله تبارك وتعالى دالت النبي مباي محمد صلى الله عليه وسلم ستلقوا وإذ نادى ربك دانتروك لا مولية ممنا ما ستلقوا أفعل كليروك موسى لا وإذ نادى ربك موسى تمنا ما ستلقى أفعل موسى كماندي الله تعالى موسى منكتكو ما ستلقوا أفعل كدالي موسى أفعل كدالي أي من وراء حجاب ما ستلقى أفعل كدالي أي من سلوان ستلقوا أفعل موسى كماندي أكايكو أن يأتي قوم الظالمين تا nakila sindi molma melia lonko to yendir la ballom ye luwal dada melia lonko ibe molle tonyin kan luwanyin na adale be bulu adoni ka molle tonyin marlo le be bulu ka molle tonyin ikamoju malle tonyin bani israel ko li yewle muta yeke jonti sanji keme nani ibe bulu ye toro sifa be layka masatalla ye kumandi akotonyendir la ballom قوم فرعون أيلا أيدي كاد فون لكي بالا سلام فرعون لا مولي ألا يتقون أفويكو يسلا ألانيا يسلا ألانيا مول حقوتو يفتا مول تونينا ألا يتقون فالت سلا ألانيا با نينمو كيلاتي الله تبارك وتعالى أمين فو موسى يكو أسيتا أدانتي فرعون نالا مولي أي كمان توحيدو كان وكولا kay fatandi tonyindiro ma ye nyola hakko di nyola halmadun la bunya balia satala la hakko ya nakar parninga musa la ko be jube asatalla ye bani sirela koli jondiuli ala jon la hakko awole dante jambake katu ko momen ma ala la hakko diala woti jondiul la hakko di la fenti yo bari masatalla la hakko allah taala kawo duno tanu afanyele bar jondun la hakko jondun bukatano ifa indu mena be toro kono satala le kray mako wala Allah taala kara tonye mol fasa satala ko akile kam mol ne ye tonye le kray fasa kadu fasa la buka sudela ibe toro kono sanji joli sanji keme ya tewli ye toro sifa bele kan toro me alongo musa mirano firana la moli wala kela komi ye menyon ken na molla america banko kan nitata tumene ra nyapi na badun kan afrika tiliji kay samba america sanji keme nani fanan o fanan be bulu ye toro sifa be take allah ta'ala man saba man sino abe kito kuntrale yawmal qiyamah bare yawmal qiyamah dam man tire birin dunya kono ya to nyindiro a hakko kabu molto qala rabbi musa yeme dante amario ya ko mari inni akhafu mislarin an yukazzibuni kantan nakar alombe men fula ibe nakar lale ite sonna nakumo mutala waya die ko sadri niosina detemma niosina kuya niosina tora wala yantaliqu lisani adun kuma kawman sono yambulu olemu kuma kawman sono yambulu kumi motomal be nyame fa arsil musa masatalla dani ala duwa kono kumari isi kilaki ila harun badun ya harun olemu malaika kiya jibril min ka wahyo di kilari amulla ya fananke kilati ya kafundimma asim makwe kilari anyin futandola wala huma alayya zam musa ye info man satalla ye anatra la tola be londi nyinna ako nga kule ke ila ojulo benna wala mu nga kule ke ila yentumi menna wala mu musa mole fata bulu firana la mole o dalilo lati na ilafta nun ka fa barana rabori kabje kata madiana fa akhafu an yaqtulun musa ko meslarin fanan askeno ye muta yafo ibe mfala qala man sabama sakallan ke dalda musa ko kalla hani ite fala ikana silaw fananna fazhaba sadala yala duwa jabe kay ko ite ban ini badumba haruna albemu kilalati sain
altabi ayatina bari allah taala may bulu kolon bula bari ayinin fenne bula wala moy dalilol dila dalila koyo nabiyo molin dalila kol men kanani kila ka fo ko al mujizatol mi alon ko mol ka korila kay keno bari tel ka keno kadu ko kayitandi mol la kontil bota alaleya wala musa do ko le babulu nay do ko nyim fay aka ke sabati sami alon ko a hanyate diala asabulo dundi ala waramba nyin kawon koto ten wala ala dabo koto ala kabulo du waramba nyin koto na abulo bulu na abulo fundinda abulo nyin si mala asi koy faka mala ni mukaba ko leti mi alon ko nala kilo ba ko bari on birima satalla ye musa kili di folola akaya ko ngeke kila leti tamol kan ay kaba ko nyin diala birin jele akaya ko mule be bulo kono musa akaya ko naddo kolomu ngatama wala nimbe ngambe tamala bero kono ko kan kantinji wala ka ngara nyamo fanan busa na be ngoli ka dumoro ke wala satala kay do ko nyim fay do ko nyim fa keta sabati musa ka be borla satala kay kana bori nabiyo moli buka sila musa tala ngati musa ni wo dalilo le nata ana badi silan harun o fanan keta nabiyo moti jambaje la ko allah taala dalta musa bari harun malaika ni nata kan ay kilani sinna kan ko musa ya allah taala dani nyame inna ma'akum allah taala ko altambal fere mustami'una bella moyro kela wala membe dunna alni musa tem alni fir'auna tema fa'ati ya fir'aun musa ni haruna da fir'auna kan ye kila dante ay yimune fo la kila ya kono ko faqula sadalla ko fa'ati ya alta fir'auna kan faqula al yafa ko inna rasulu rabbil alamin telmu dafin be mario la kila allah taala kila la mun telmu floti an arsil ma'ana bani israil an kun mi ye bi mutari bulu jan yeke jonti alla jonlo mu ye bula ikana ye bula ni yeta banku do kan dame musameti wala mu falastin ina mu kumoti fir'auna musa ni haruna min tanti ay yemel ke la jonti ite ke la jonti alla jonlo dunlo mu ibula ntel fen ni yeta katu ibe men ke gayla tay be tonyen kanne birin musa ni haruna yo dante fir'auna abela kuma kan jabila amay jabi ya nyinin ka men fo ya kani men nade bare ay kumo dolita qala fir'auna ko musa ko awalam nurabbika fina walida fo ndelmeti kulu mfe jang bidibe doyari mbake olomo musa adunta fir'auna la suwo kono birin abe di adena fano kono abe susuka fir'auna benko ay musa sute alafta ka hakilo blandi wala bista fina min umrika sinin ibuja tantel kono jan na suwo kono jan na mansa korra kono ifembato isiyo kono isiyo femba yo kembulu janne olomo musa abenko tumo abe nyinkilare adantila be sanji tannani komi nabiyo mo muhammad sallallahu alaihi wasallam nami sanji tannani bare ay sanji tan saba nyonke fir'auna ya ala kilo ba ku atata madiana ata kebaya bula kantarola keba mi alon ko musa nata de muso futu aka si sanji sai ke nye kantarola to mena adi muso nyin danti ay ana fa ko ni afran di sanji tan utude tele bulu sallako musa nata sanji tan kija sewbe ko sanji tan nani abe murukan kabo madiana kasai misra otumo allah taala ya suwandi a tombo ake kilati otumo ni silo dante fir'auna ko musa ko ten kanin kabi wa fa'alata kallati fa'alta ibarata barala yemen bara jang wa anta min al-kafirin filanti de kada fi zawaloti ma ngamin beke ye yinata bela imanta kuma dinati nte fo ko temu nabiyo moto itemu kilalti be menka ngabo akam be ibe jalambato men nani e kanyole batu kamol ke jonti ka ke bondi woto ka ko nanne moy malo nyi natra ya lo nyi no ifana be kafla mol male kanna palaso lo nyi qala bal musa fana jabo babulu ay fir'auna jabu munela kay ko fa'altuha yemen fo nga barale mo fata mbulu jambar mawli taw kam
izan o wato wa ana min ad-dallin tarra filol kono wala mu ngamel lombi allah taala ma fanna kunu mawlon noje nabi o moli itarta lombali yakono ala la kola bar allah taala tay londi ala la kola kasiya mobeti annabi o muhammad allah taala ko wajadaka dallan fahada sala tari imam yemen lon ala koto bi kunu malon no ala koto bar allah taala i kandandi ay londi kasiya mobeti imam ko kulo kan allah taala koto musa ko hanin kabi fafarartu minkum mbortal koto lamma khiftukum tumomen nan silata ko al sinfano fa wahaba li rabbi mariona dan so hukman londola nabi mo ya londo wa ja'alani anatanke min al mursalin ala kila doti memu kila bati nabi musa alayhi salatu wassalam allah ala kila balongo ala kila balkono aya so kitabola ala kitabu balkono aya so sariyan kitola ala sariyan kita balkono memu tawrat seti wa tilka ni'matun tamunnuha alay musa ko firawna ko ibo nemo men dante kanye ibe hakilo blandi kan ilawo ubetiya minna ya kenye ana abatta bani israil wala tan bani israil an ko ke jonti ba ite nyinata ko ibe toro men ke kan wala imoje no imo sute no fo yenyi man diu men ke de kunkili naye mo wulwulol be koto be jonya kay be la hakota kay bulu e ko be wasukantele e be nte wasukante ko yente dinani ma tombo mba kono ndarte la suwo kono o sanji tan sabo kono to mo menna sanji kemenani dolbe wulu jo yala yesiyo be ke ikoto ibe toraka ibe dokundi kay bugay jo iman song yela dino ke iman song ye ke moti ye ke fenti ndella mole wala ke america sanji kemenani iman song ye alalong iman song ye ke moti ye doko ke fanye ye karay fanye dimbal soto fanye hani diwli kara busila e wafu mo ko don ma e kay diwli ni musol tala fir'auna yo nyole ke ni molla exacting ayole kela hadama dum si ko kundin ke no fanye ye bali abela wala mu ye alabatu ye alalong karan ye doko ke fanye ye ke fantati la dimbayali ila foroya ya be mutayla yabe mutela ñine mu toñi ndiroti fir'auna ay men ke ni molla bani israel ankol qala fir'auna ye musa jabi wama rabbul alamin daful mario munemu daful marioti ka ñinin kala jumale mu daful be marioti musa kay ko qala musa kay ko rabbus samawati wal ard san wor wulo be marli mimbulu ani banko wor wulo wama baynahuma ani fimu fendim be san ni banko tema ana kono kadu mol franka ke mansati le allah taala ka ke mansati ala mu mansati nyame so tala fangu ma kat le mu mansati mol fanan ko fangu mandi mansati bari san wor wulo marlo ala ni dafi mandengola rana musa yo fa nabi mol ka diamu no katu ko allah taala le kare blankoto so tala yo fa ka in kuntum muqinin musa yo fo fir'auna e ko anyanta le dankene ya walla qala fir'auna ko liman hawlahu mewmil be adandan la wato mo kumale atele fe mo kumale ala tastamiun fo almamoy ba nyemen fo musa continue tanin ka bela diamo kono qala ko rabbukum almario wala mu alati kalku mandi ala men kan wa rabbu abaikum an alfafulul mario alawwalin alfafulul min tambita qala fir'auna ko inna rasulakum allani kila allazi ursila ilaykum ye kila min ki alkantoro musa tabi musa jele bondo ke kama la majnun akoy ko nyama tolomu ijele musa le muta nyama to lung katu ko atele be abe kili kan alale kan ka allah taala damam batu nam ka allah taala damam batu albo jalam batoto albo nyo batula albo nyo kela ala palasoto bari an nyanta allah taala damani batula sawni banko dala na telephone dala
yewle mutanyama tote qala rabbul mashriq tilibo mari wal maghrib anin tiliji fen fen be tilibo nin tiliji tema wama bainahuma min be tilibo nin tiliji tema dumani santo bulubani mara in kuntum taqilun natare tonya tonya alka hakilo soto ni mol jo yandi akarayla hakilo nyin fanan kanyandile firawna ye mol jo yandi sanji jama fo akoy ko atlemo alati ila taala qal firawna ibn fo musa la in ittakhasta ilahan ghairi ni bato ke da fion lié wala bato ke nte ima bato ke nte kola la aj'alanna kan sike min al masjunin kasibun ton kolti kaya ko niye mari ko dem batu men manganditi mbe ibrola kaso ko ni sio daw qal musa kay ko awalaw ji'tuka bi shay'in mubin fuatare hanatare ngalatin diro kiye wala men ko eta kaytandi ko mantari rebelia kan mantari la mansaya bondi koto mbe men koto dro wala mu kaytandi ko ntemu ala kiralti ala nabiyo mo biri musa yo fa fir'auna ko qala ko fa'ati bi oton o fion nati ban in kunta min as-sadiqin atrebe tonya la fokan ko ala le ki bon nabiyo moti mo kilat fa alqa asa do ko be musa bulu ay do ko nyim fay zahiya thubanun mubin akira sati saba sami alon kala sa ya koita wa naza yada aya bulo dundi aya funtindi ala waramba koto faizahiya bayda'u lin nazirin aya bebe koirin abe malamala la koita juberla be dawda ni beyaje qala fir'auna qul lil mala'i hawla nyaton kolu melbe adan dawla inna hadha allanyim min jetewlo musa ti la sahirun alim korte tiyolo mume alon ko ay korte lombak expert lom yuridu an yukhrijakum alafta kalfuntindi min ardikum alla banko kan be sihri ala in kortela man salmi alon ko kamol tonye wado wati lafta mil tonyen na ikare 2000 folo momen lafta wulo fala aka sonja wala la wulo nyin na safo wulo nyin aka mol le king aka wowo wonle ma aka dabla na domoro le kono ala lafta wulo nyin fala kadu mu buka ibuka mo na nyapi la mo kawanya bar foy son le tunkan ya lala pour molier alon ko day lolo be bulu ne lafta kake plano le be fira ana bulu bari alafta molier kafwama wala mu ka faale ko al nyaabe nyil late nyil le mu jawoti sila nyanda sila na nyilnya tumo menna mon dun lomu ye toro sifa beke kan kunu mo man silenya katu ko jonlom bari biya baytandi kayla ko ni almay wakli dron nyilbina albon la nyimbanko kan ibina la man sayata albulu albebina kilay tiliye jonti kay islandi kaytandi la ko nyilbe nyin toro men kono atelle bina la man nyin toro kono masake kunun be kawleke famaza ta'murun akwala mole ko alben yamar la ngamuneke qalu mel badan dawle kay ko arje musa dukundi folo wala mo wala ko londi folo wa akhawa ana bari ma wab'ath yakilo ke yekumandiro ke fil madaini sate ba o sate ba hasirin bena kafunyoma kortetio be dawdan ni bena kafunyoma ya atuka bi kulli saharin alim kortetio be dawdan ni melon ko korte lon na bali bena ina kafunyoma fajumi'a as-sahara kortetio fajumi'a as-saharatu li miqati yawmin ma'lum kortetio bena takafunyoma lungla lume alonko alonta ibulu e lungmen tombon ko ibena be wa qila lin nas kumala ko moli ko hal antum mujtami'un fal betina le kafunyoma ba la allana nattabi'u as-sahara zabulan na korte baroni noma in kanu humul ghalibin natarin na korte tioli itara ganye otumo nyilmo molleti ila da korte la bak pasatala la hikma kan aka na nabiyo moki molkan ko membe bulu kubati aka mu'jiza le nati men karaw bondi bulu makan kol kedanu ye suko no ika tembendi sukoti be alquran ye jiyo damuta itilami alquran mu suko leti
isi suko la no nyame isi alqur'ano fo no nyame ima keno i koritala satala ko hani sura killing alta keno la ima keno hani akoy ko hani ayatan alta keno la akoy ko fo alqur'ano nyon altanati no la akoy ko sura killing fa altanati no hani ayatan fa alta keno la i korita ñil fana yamira nun musa be men ke kan kortelon barotumo yara fa malon ko ñimu mu ujizalati ibe kurlale kanyin nyonke falamma jaa as-sahratu tumena kortetiyol benata qalu iko li fir'auna iko a inna lana la ajran foy ben sarale ba in kunna nahnu al-ghalibin natrintelli tara gagné competition ñinto qala fir'auna ko nam jobali kay wa innakum jofanan kola atelu izan la minal muqarrabin albe kala molleti mi alon ko albe suti alanna abe itombo na promote ke plasol nam qala lahum musa birin wato sida musa ko alqu alfayroke ma antumul qur'an yanta kafon min fay dokol ni jurol le bebulu musa folo ko alfayroke ni mo ala la yamarolati musa ite folo kana fay tele ta fay falqaw ibalahum isonta yela julol fay wa isiyahum yela dokol fanan fay wa qalu bi faylay ko bi izzati fir'auna la man saya sembo kan ye tabarruko anin de maro nyini fir'auna la man saya la komi islamolin ka de maro nyini allah ta'ala la nyam masaba inna la nahnu al-ghalibun ko atebailan telebe noro kala fa alqa musa birite le doko fa musa fanata fayroke asahu ala dokola fa iza hiya talqaf doko ya damu tabe chansuro kala be kulundiro kala ma yafikun ye fanya min be kafunyoma ya deberde mbiri ya fay dokol ni julolto ikira salti be yelma bari ni mu kortel ma longo ka fo ko sihra takhil yalon ko yatakhayalu abi yelma na ka annaha tas ay safa be maman ka basatrate maman ka molle nyaaka wolle muta korte shiatino ka molle nyamut sa musa dogo men fakata sati ay nyin dokol nyin julol be kuno fa ulqiya saharatu birin kortetiyol yeyo je ye fayroke ila kortella sajidin be sujudita alaye qalu ko la sujudo kono amanna to mondita bi rabbil alamin dafi be mario ma rabbi musa mario wa haruna mario qala fir'auna ko amantum lahu alfau albe tomondila amale ba musa ma qabla an azana lakum jannin tebe hani dunya alma innahu lakabirukum ngamira ni mo alla kebati allazi allamakum sihr mayatil karandi kortenyina fala sawfa ta'lamun baral binal nale memen kala alla law qati'anna aydiyakum fir'auna ko yakum be albulul kuntula bulukilin kuntula wa arjulakum anal sinkilin min khilafin kay walinyoya na bulu basin kuntu ay marabulo kuntu wala usallibannakum ajma'in o kola binal be pempenna tamarisun bala fo alifa ka fo le crucifixion kay pempen iro bala fo ifa mu yankan katale de kerani kamenke qalu birin fir'auna yo fo ni molmi alonko idun islamiya to sai ni mi alonko ka ketanu ka korte le bara iko la daira o mantel to rafel nasilan inna ila rabbina munqalibun del bebe sai kam mario leya ibe sai kan alaliya o kamara ibe toro ka kantellati ate fenfenin kelanna ko be nabi mu alayhi salatu wassalam min fo ako momen be jawol kele kan allah taala la ko kan ako abaka saya di munyi noni tumo men na ayelo mata bankola allah taala jam fata male o kamara abaka saya nyin di munyi long katuko memba ye alaya ma fanna wole warta inna intelu natma'u min natalin bi jikrin an yaghfira lana rabbuna mariyosi ghafaro kenye khatayana najrubul min be tambita an kunna awwalal mu'minin kadu kunte lekata limaniya mo fulofulolti min limaniyata musa la kilariya nyimani haruna kilariya yakra fo nyine ko al wasila ye sababo nyini ye bara nyima manke ala alasi ila duwal jabi asila junbul ghafari ala wa awhayna ila musa
Allah ta'ala ko ay kilaki Musa ye an asri bi ibadi ani ala jongli tama silan innakum Allah ta'ala ko atibayla tel muttabaun fir'auna la mol babula la nomale fa arsala fir'auna birin asobita wala wa lonta wala ko fir'auna Musa nin bani israel kol bortale katu nyin keta e do ya balti silan ka itandi ko aman tusno bar sembo be Allah ta'ala damane ani ala kila ani limani amole firawna kila ki satew be kono hashirin ko satew sojaro kunda be na mabe inna haula amen fala molye ko nyinde musa na la molde la shirzimatun qalilun mon dinna multi ifarsita molla wa innahum atelu wa innahum itelu lana la ghaizun be kanfarin del kamal sain wolomu yenteli sute ko ijawollomu delti wa inna la jami'un telmumo be hadirun nyandalen hakilotun fanto anyi masilande kumo le foye ko nyil silang e manke kunun na jon mi alon ko be juturila e be mbulu jamo masilenya bari telebe siladin telnya hani yili be kanfarin del kamal sain lafte la julor jolan telto adu nyanta nga hakilotun fanto be wa inna la jami'un mumobe hazirun ibe nyanta nga sila hanin defan bol kono fa akhrajnahum Allah ta'ala ko anata ifundindi wonyale min jannatin ila wo senefon kono ila wo gadinol kono wa uyun anewo jinyali wa kunuzin ani ranke so men sifa tarte bulu wa maqamin karim ani ladin kira nyimma bale kazalik abo nyale wa awrasnaha Allah ta'ala nata ketandiro ke ilaw nyaton ka ilaw man sayala bani israila da bani israila ko le ketandi wala le nyata ke nyaton kolti fa atba'uhum firana la mol ya bula musa na la mol noma mushrikin tumomena tilobota somanda falamma tumomena tara al jama'an jama fulo nyoje qala ashabu musa la mol ko inna la mudrakuna nyil bentel sotlale qala musa ko kalla hani ital sotla inna ma ya rabbi mario ben fele sayahdina ben kandalale silola be kanla nyame musa ye kibar nyina ko be kanalale babe nyato itel ben koma ni italien so ben falale ba falam ben nyato de tambinola musa ko bare allah taala ben fela ben kanandilale komi nabiyo mole mello alama fanna asiyata sem warta fa awhayna ila musa allah taala ko ay musa yamari ana adrib busaroke bi asaka ila dokola al bahra bala musa ye ala dokota ay banyim busa fa anfalaq banyim farta fa kana kullu firqin ka tawdil azim faranin farate ma keda ko min konko ba fasara ko afarata keda silatan anin fula men bota banyin kono wa alzafna allah ta'ala ta no mandiroke samma odin kala al akhirina jamaado nyina min firana molti birin fira musa ye banyin lapi silo bota ba kono musa la mol ye bulata ba kono ka banyin te allah ta'ala ko alzafna nata no maroke samma odin kala ta al akhirina firana la mol firana bulay noma wa anjayna musa ala ko ay musa kanandi wa man ma'u an melbe musa fi ajmaini mumobe hadimo kilimantu ba kono summa barokola aghraqna al akharin nata fir'auna na la mol be tundi bakon ifana mumobe momentu kono isi yin fono ko alin kana bula man koy bare allah subhanahu wa ta'ala pareta yewla kamma yin sura yin kisa mem allah ta'ala ya 50 damita bi musa la yin fokata bula nabiyo moto mali albali la ko allah ta'ala ba yin 50 kan ko kafiro be ila dinkira be muklinati ila folo kurunkurunte yanyi ka ala jongli tora kay tonyen ika memar lola ika mebe tonyen diro ni na sembobe bulu bari bela baun allah taala kare halakile kafirol men tambita hanim bisaye men kafirol men kono ila ni imperialisme me ya lonko ya dada ila ta dunia be marla ka mol halla jongli tonyen islam ya kella bulu bani mara sudon tilo ibela bandula mu halakoleti ni mu ala adoti ala adodu buka fali awre ke kafir folol la salon ko laban fana wolwe kelela hana tari
ila marlo meta meome akene te nyala manke te nyala bay sidanke dan yin nako dolel tambita mella marlo be siala dina be sanjamano men mol kono bar Allah taala ko ibela mon keda hala kolete masadalla ko summa aghraqna al akharin afirana la mol betundi bakono immobe inna fi zalik abaliye la ayatan kaba kuba in koto wama kana aktharuhum mu'minin firana la moli femba be malimani alala ide kira kafirol leti wa inna rabbaka mario nabiyo muba la huwa al aziz kurikuta la Allah taala man kurikula ay firana la mol halaki ay musa la mol kanandi ay sawlon dima sanjol jol be toro kono toro na taboyka arrahim Allah taala masa sakalanke ala nemo warta pake ala jonuma jonme alon ko isabarta ye tinti akay de maro nyina bulu ala kay mako ya kaneme matenne kuma ne mata ni jondul ma nyam bani salan kodi to mena ye toro sifa be soto ya mere te kanala abadan Allah taala te kanandi kan do man kanyande ibe lorin ne ye jawol jebe halaki kan be tukam bakon yo fasaro fananti yalon ko asembo warta kuno membe tora kan ya aje jiyo ya muta aman kana no komi jondiwlo mo dron ay tora bar jondiwlo bado nyine mo bi nabi fasaroti ma bala jam fasila kote wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh